Aduh duh. Orang balas sine ae dana kana sila onde
sudah iko raminya orang lemah di bukit tinggi lalai rami de ata ote marang payo kumbu ramila de ata ote ma sonara payo kumbu asabat dua de ma hoyo amandi de ma tapi ala dua hoyo ma osaparo lusu biala dua de apa osaparo lusu Gurihnya jalan demarang padang panjang lalai rami sabantang ote urang sikara lalai barati sabantang ote urang sikara hoyo sari dema barela bajang dema baru kamaju maya ma utang orang minta baru kamaju maya ma utang orang minta Dia pebana neda oyalana muda lalai ba aku suaro ote dasanya yang abana lalai ba aku suaro ote da oyanya yang abana Jika tak kanan jadi akini tak kanan lalai oi namo aku ote ni oi sifat wa ne namo aku ote ni oi na sifat wa lele Lai ko buli ane dia unila batanyo lalai lai ko kiti dia kata oya mati pajak lalai lai ko kiti ate dia oya mati pajak Aku lauto baru laka campa lauto usang ala kau la dia te jambu ini awak la dijucai orang Oke kan kalau tak kanan dah jo oto baru oi oto lamo olakan ayo gardanyo oi oto lamo otelakan ai gardanyo dialah tongakan rabata sumbun ma asa kulahar nyolai bango moduon ma asa kulahar no bango moduon dia kulahar mason nyolai ranca lalai jiko bajalan inyo baraso raso ay jiko bajalan ote ma ayo baraso raso lontang tunde kamanakan kemalamar dekan oy de lakinyo la mulai mangambo-ngambo nama onde lakinyo la mulai mangambo-ngambo jika lakinyo nema oy nanaka dia go alalai kini lakinyo mangasulan lalo gini lakinyo amangasuo oy nanalalo lakinyo sedang mangasua mungkin anak diri melade enakan ode awak siap nan marusua sayang aku enggak anak sampai
adi sarang menggunakan je